Anŭn Jrai New Free bơni kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla hăng khăp ing, dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi yơh tơlơi ruă ruih kơ tơlơi hrơi lơ 10, blan 12, tơm brơi tơm dih, anai lĕ lơ 11 laih. Anŭn tơlơi tum klum tar ƀar lŏn ala anai arăng tui sem mă bruă hăng ƀơi kơnuk kơna Yuan, tơlơi kơ geh gal tơlơi phiăn mơnuih, ƀăng anŭn wơ̆t tơlơi đaŏ. Anŭn tơlơi lŏm ta ta ƀuh ƀing Yuan anai kŭn tăk hăng tơlơi ñu ƀuăn, laih dơ̆ng krơ̆ng kơ anăm mơnuih ñu nao ký kết hăng arăng hiệp định kơ tơlơi hợp tác song phương, laih dơ̆ng hợp tác thương mại tự do. Yua anŭn tui ta ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ, ñu ƀu thâo jing ôh mơ̆ng hlâo kơtuh ră anai, mă bruă yua dah lĕ ñu tŭ mă krư̆ ƀing kơpul mă bruă hăng tơlơi geh gal anăm mơnuih, laih dơ̆ng lŏm ta kơ tơlơi kơ pĭ pet ƀing mơnuih ană ƀôn sang tŭ yua tơlơi đaŏ ră anai. Yua anŭn tui ih ƀuh tum klum lŏn čar Việt Nam hăng phung ană ƀôn sang Montagnard Dega ta hiư̆m pă kơ tơlơi đaŏ wơ̆t kơ bruă ngă hăng tơlơi geh gal anăm mơnuih ră anai. Tui kơ anai rĭm thŭn ñu ƀuăn krong čar ñu rơngai laih kơ ñu lĕ. Hiư̆m pă tui ih ƀuh lĕ. Anai tơlơi Yuan ñu pia anai nói một đằng làm một nẻo ayŏng adơi. Snăn tơ ƀuh mơ̆, kâo ƀuh brơi mơdih msĕ si hrơi 10 tŭm anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi tơ mơdih. Ñu pơdơr hrơi kơ hrơi kơ tơlơi. Ngày mùng 10 tháng 12 mơdih anai, tơm brơi mơdih đôč. Snăn či čang, tơ ƀuh. Ƀiădah anŭn sĭt ngă, ñu lĕ anŭn soh. Kơ yua dah sĭt ñu lĕ. Ñu lĕ anŭn čĕp si anŭn Hội Thánh Tư Gia ñu pia anŭn. Độc lập anai dih anŭn ñu lĕ anŭn hoạt động ñu pia anŭn mơ̆ mâo thông qua ñu ôh. Snăn. Anŭn ƀiădah anŭn tơlơi arăng ƀuh anŭn yua snăn ôh, arăng yua dah anŭn tui si hlăm ñu pia anŭn luật quốc tế anŭn mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào, bỏ đạo, đổi đạo. Mơdah anŭn ñu pia anŭn lập hội, hă anŭn. Jăm năm ta. Ƀiădah ñu lĕ anŭn sĭt ngă, ñu lĕ čih čang bình đẳng trước pháp luật. Có nghĩa là ñu ƀing brơi tơgŭ mơ̆ng tơlơi phiăn ñu msĕ si ñu čih hlăm ñu dŏ hră ñu, ñu čih mơit anŭn msĕ ñu lĕ 21.000 dŭm pluh dŭm tuh čô mơnuih mục sư anŭn, đào tạo mục sư anŭn. Ñu lĕ anŭn thờ không được thờ phượng Chúa trên hết, mà thờ phượng đảng trên hết. Ƀiădah ñu thờ phượng đảng anŭn, anai hĭn ñu kơkuh pơpŭ kơ đảng, ñu lĕ đảng kơ, đảng nhà nước anŭn ñu lĕ lãnh đạo anŭn, vì nhân dân giàu nước mạnh xã hội công bằng văn minh. Anŭn, ƀiădah anŭn tự do, ñu pia anŭn Cộng hòa anŭn, Việt Nam ñu pia anŭn độc lập tự do mà, cuối cùng từ độc lập tự do mà độc lập tự do, độc lập msĕ si anŭn, pô hăng tơlơi tơlan. Tơ ƀuh. Msĕ si nhà nước ñu pia anŭn đảng, nhà nước. Ñu ƀuh lĕ ñu pia anŭn từ nhân dân mà ra. Ƀiădah anai ñu ngă kơ nhân dân, ƀu ngă nhân dân ôh. Ñu msĕ si anŭn, ñu đàn áp dân. Lu mơnuih mơ̆ng cách anŭn đàn áp dân. Tơ ƀuh. Yua anŭn kâo tơña ih biă, pô tơlơi ñu čih mơ̆ng đầu thư ƀôdah hră, kơ hră gơ̆t ñu čih nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập tự do hạnh phúc. Tui ih ƀuh ñu čih hiư̆m pă lĕ, či ƀai hạnh phúc, či ƀai tự do. Tui ih lăng tui kâo thơ anŭn hơdră ñu mă bruă. Tui si tơ ƀuh anŭn Yuan anŭn tơlơi anŭn ñu lĕ Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Cộng hòa có nghĩa là hòa đồng. Anŭn xã hội anai, anŭn. Chủ nghĩa. Chủ nghĩa ñu mâo tui hai giai cấp. Ñu mâo hai, dua giai cấp. Giai cấp ñu pia công nhân và giai cấp thương mại. Msĕ si ñu mâo giai cấp, dua giai cấp. Snăn čih čang bruă anŭn ñu čang, ñu lĕ anŭn ý nghĩa ñu lĕ anŭn, ñu pia công nhân anŭn phung ta anŭn lao động kơ ñu, mă bruă kơ ñu. Ơ ƀuh mơ̆. Leh anŭn msĕ si arăng lĕ anŭn rông ba ñu. Ñu pia độc lập tự do, tự do čang độc lập. Ƀiădah hlăm anŭn mơ̆ djơ̆ tự do, độc lập rất là khó khăn anai hĭn msĕ si ƀôn sang tơm dơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang. Ñu mă mơ̆. Mă mơ̆. Ngă mơ̆. Em brơi mơdih sĕ kơ ƀuh anŭn ngă msat ngă anôk, arăng kơ čoh msat anôk lĕ, anŭn lăm hĕ. Ƀăng anŭn. Ƀuh mơ̆. Anŭn kâo lĕ tăn, kâo jăt lĕ biă tăt tơnai dih, tăm jang met kâo djai cách anai dŭm thŭn laih. Ană ñu 8 thŭn laih. Jang met kâo djai, lăm kơ ƀuôn sang djai wan. Tơl hmư̆ ñu djai anŭn arăng mâo brơi lăm lŏ tơ sang, tơ ƀuôn sang ñu. Kâo lĕ tôm kâo anŭn, kâo lĕ pă. Mâo pô sŏng ôh. Kâo yua anai kâo mâo sŏng ôh lĕ. Lăn kâo có quyền. Mâo sổ đỏ đàng hoàng. Có quyền lăm. Ñu lĕ anŭn ô nhiễm môi trường. Anai hĭn lu anôk ô nhiễm môi trường kâo lĕ msĕ si giả sử bệnh viện anai ñu pia lớn nhất ở thành phố Tuy Hòa. Jum dar anôk msat đôč. Tơ ƀuh. Leh anŭn Yuan anai, Yuan ñu đa anŭn pơmsat pơnuk bĕ. Msĕ si tơ ƀuh tơ Thái Lan anai ƀuh mơ̆. Nếu mà ta tăng lĕ anŭn ñu čoh tơ čô, si čô, anôk đơ anôk čô ƀuh mơ̆. Si čoh mơnuih čŭp sa pui bĕ. Ta lĕ tại sao ñu čoh anôk mơkăn ñu čoh tại tơ anôk ñu pia. Mâo čoh tại tơ anôk cộng đồng mơnuih lu tơ anai. Ƀuh. Kơ yua dah arăng mâo lĕ snăn ôh. Thậm chí kơ mâo Covid msĕ arăng čoh mơ̆. Ñu čang ngă brơi anŭn, ñu lợi dụng chức vụ và quyền hạn, nik čang ngă ngă mơ̆ng làm gì làm. Drei anŭn chống cự ñu pia anŭn, či ñu chống người thi hành công vụ. Drei anŭn ngă, drei soh hăng tơdră ñu. Ñu soh anŭn nă. Ñu kơnang xin lỗi, drei soh anŭn drei vào trong văn bản ñu pia. Anŭn drei tơlơi hơdip hăng kơnuk kơna cộng sản anai, đối với kâo ƀuh anŭn mâo mâo anôk ñu pia anŭn phát triển, mâo mâo anôk si tồn tại, mâo mâo anôk si truyền lên, đĭ nao kơ kơdlông ôh. Ƀlĕ hrơi, ƀlĕ trŭn, ƀlĕ hrơi trŭn. Snăn kâo ƀuh hơdră ñu anai. Yơh lah. Yua anŭn ih ƀuh laih mĭt wa ayŏng adơi ƀuôn sang kơ tơlơi anai ñu kơ anai ƀuh kâo ƀuh ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo phara ôh kơ tơlơi anai. Ƀing Yuan anŭn kơnơ̆ng ñu răk laih bruă ñu ngă anŭn amăng hră mơar đôč ih. Samơ̆ bruă ñu ngă ƀu hmâo tơlơi amăng hră mơar ôh. Laih dơ̆ng ñu ngă kơ ta hiư̆m pă. Lŏn ala ta ñu mă, laih dơ̆ng dram gơnam ta tui hluai ñu kiăng yua, ñu ƀu kiăng thông qua kơ pô ôh. Sa dơ̆ng anai lĕ arăng dŏ gĕp, arăng tit tơ ñu amăng thŭn anai blan anai lĕ amăng tơlơi ñu yap kơ tơlơi nhân quyền ñu kơtang hloh, amăng tơlơi người dân bản địa anai, tui ta ƀuh ñu kơtraŏ. Có thể ñu nao tôn giáo tui ñu. Samơ̆ amăng tơlơi ñu iâu anŭn người dân bản địa anai ta ƀuh anŭn ñu ƀu thâo kơdŭn dơ̆ng tah. Yua anŭn či ƀing ñu ƀu thâo kơdŭn, yua anŭn ta ƀuh ih ƀuh ñu mă hơnai lĕ mă kiăng ñu ƀiă đơ đạn ñu iâu, hlâo tui ta ruai anŭn lu wơ̆t. Tui anŭn Y Thông, kơ Phú Yên dih. Hlâo dih hiư̆m pă, Y Tuân Mlô, ih ƀuh yơh. Hlâo kơ anŭn dih lĕ Siu Kim. Hlâo kơ anŭn dơ̆ng hiư̆m pă, tơdơi Ơi Sdrak, ih ƀuh yơh. Yua anŭn kơ tơlơi anai, yua kơ ñu ƀu mă ôh ƀing Yuan ñu pô lĕ. Laih dơ̆ng ta lĕ ñu kăn ơ lĕ mơ̆, kơ ta lĕ người dân bản địa dih. Yua ră anai kơ ñu ƀu thâo năng ngă ôh, jing tŭ ơ. Laih tŭ ơ lĕ kiăng anai hiư̆m pă. Yua kơ ră anai dơ̆ng ñu kiăng anŭn brơi tui ñu iâu, tui anŭn, hòa giải dân tộc anŭn. Anŭn tơlơi anai ta kơsem lăng kơ triă kơ anai Yuan anai. Laih dơ̆ng rĭm ñu nao ñu ký hiệp ước, anŭn ñu ký định kỳ, kơ tự do tôn giáo và nhân quyền anŭn lĕ. Hàng năm ñu ký. Tơlơi ñu ký anŭn ñu mĭn lĕ ñu ký, ñu ƀu thâo ôh ñu ký arăng lưu lĕ pih tơlơi hrăm ar hồ sơ, kơ tơlơi bruă mă hăng tơlơi ñu nao. Tui ta ƀuh lŏn čar ƀing kơnuk kơna ñu pô, ană ƀuôn sang ñu pô, tŭ anih čar tač rơngiao hơdih rĭm ñu nao ƀu hmâo tơlơi mơak nao lĕ Phạm Minh Chính nao ñu ur krao mơ̆n, ông Tô Lâm nao ur krao mơ̆n. Pơ ta mĭn dah lĕ ană biă ñu pô, kơnuk djuai ñu pô, nao nao hŏk ñu tŭ čup dih yơh. Yua kơ lĕ rĭm čar, rĭm ƀing ñu nao anŭn pơ čar rơngiao. Arăng phản đối. Phản đối soh. Anai hĭn sĕ sĕ drơi ƀuh Y Thông. Ñu nao hrơi 24, 30, 61 dih anŭn. Drơi ƀuh mơsĕ si Y Thông anai jih nhiệm kỳ lĕ, nhiệm kỳ ñu từ 2011 đến 2016. Ñu mă bruă, ƀiădah anai ñu bổ nhiệm thêm. Bắt đầu từ 2023 truh 2026 anai ñu bổ nhiệm. Kơ ñu ngă bổ nhiệm, mơsĕ si ñu, arăng pia ñu đặt một, ñu pia anŭn bù nhìn anai. Ti anăp quốc tế ñu lĕ anŭn mơi mâo mâo phân biệt ôh. Ñu pia anŭn kỳ thị ôh. Đe ih mă bruă anai, pơ Y Thông sa anŭn mơ̆n. Ƀiădah ti tlôn anŭn lợi ích kơ ƀuôn sang tơ mâo mâo lợi ích ôh. Anai hĭn drơi ƀuh mơ̆n Y Thông mơ̆, ñu pia anŭn dưi mơ̆. Sẽ bị tạo điều kiện công ăn việc làm. Laih anŭn đấu tranh về mă ƀĭt lŏn ala, anŭn čăm brơi đăk Đêga năm tỉnh Tây Nguyên mơdah 10 tỉnh ñu ti anai. Anŭn Quảng Ngãi, Bình Định anai dih. Truh čih. Lăm anŭn ñu 10 tỉnh ñu quản lý. Mâo mă, mâo mâo ôh. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi anai ñu či bù nhìn đôč. Ti mặt quốc tế đôč. Lăm čih čang bruă anŭn mă anŭn quyền lợi kơ kơnuk kơna cộng sản đôč. Hình thức thôi Yuan pia. Anŭn drơi ƀuh anŭn hoàn toàn ñu, đối với kâo anŭn hoàn toàn ñu pia anŭn trái ngược Yuan pia. Soh sat. Soh sat. Tơlơi anai ñu mă bruă ñu quyền lợi kơ nhà nước, quyền lợi kơ gia đình ñu đôč. Anai hĭn drơi anai mă đi sâu vấn đề Yuan pia anŭn. Kơ tơlơi tìm hiểu, kơ tơlơi Y Thông anai, nguồn gốc Y Thông anai lĕ. Ñu lĕ ƀuôn Keng. Xã Ea Bá, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Hlăm ñu anŭn gốc ñu Ê Đê. Ê Đê gốc ñu. Ê Đê mơ̆ thur djăp kơ. Ê Đê dân tộc thiểu số drơi yơh. Yuan pia thiểu số anŭn. Ƀiădah anŭn, si ngă, ñu mă bruă anai anŭn, ta pia anŭn, ñu mâo ba mă kơ ƀơi ƀuôn sang. Ƀuh mơ̆. Laih anŭn, tính về tài sản, ñu tài sản ti anŏ Sông Hinh ñu mâo sang ngay thị trấn Hai Riêng. Sang ñu ti mŭt lăm quốc lộ anŭn. Ñu mâo ba tầng sang ñu. Ba tầng. Ba tầng. Laih anŭn ti Tây Hòa ti mâo mă sang ñu. Laih anŏ kông kăn mâo mơ̆ ƀuh mơ̆. Mơ̆ng prăk ñu mâo. Prăk mơ̆n anŭn phung kơnuk kơna tuh kơ ñu pô. Čang brơi ñu mă bruă, ngă ñu pia anŭn mthă mơdah ngă khil đơ đơ ƀơ. Snăn drơi ƀuh. Anŭn kơ ƀuh anŭn sĕ sĕ ñu hlăm anŭn 10 tỉnh. Anŭn kâo laĭ anŭn Y Thông anai lĕ thâo săng, kâo laĭ mâo thâo săng mluk. Ti anăp ƀuôn sang, ƀuôn sang hing ang ñu mă bruă kơnuă thâo săng. Ƀiă kơ anăp kơnuk kơna ñu mluk. Ñu msĕ si phung mâo thâo hră mơar. Mluk. Si ngă mluk. Ñu ƀuh rõ ràng kơnuk kơna cộng sản lợi dụng ñu. Msĕ si drơi ƀuh hlăm arăng tiểu sử, arăng đa lĕ kơ phim kơ Khua Yang Yêsu. Ñu kơdâo wĕ, kơdâo wĕ. Laih anŭn tơ tơ kơdâo, hmư̆ săp kâo, kâo brơi jih jang lŏn čar. Snăn mơ̆. Brơi ngă kơ Đêga ih, laih anŭn kâo brơi kơ ih năng ñu mâo quyền lực. Laih tiền tài, ƀuh mơ̆. Hrơi adai si ngă ñu jing, tơdah anăk Đêga jing anŭn hrơi adai ñu arăng sŏt ñu wĕ ñu. Mâo giá trị lŏ. Yua anŭn ta kâo kiăng tơña kơ lĕ, tơlơi anai, pih păng prăk ană biă ñu lu mơ̆ hă, kơnung djuai ñu lu mơ̆n yơh. Mơ̆ng prơi sa hring anŭn. Lu, lu mơ̆n, kơnung djuai ñu lu mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai pih păng prăk hă anai ta ƀuh. Tôm klum Yuan ngă krah hơdră lĕ dơ̆ng čang čê ñu dŏ ñrăng pral, čang čê arăng dŏ yua kơ ñu, arăng hơpŭ ih kơ ñu ih. Tơ abih hĭ tơlơi ñu tha laih, ƀôdah tơlơi pơmĭn čơngŏk tui hrơi tơm brơi blan tơ ƀuh lu ayŏng adơi ta. Thậm chí đuaĭ pơ Thái anai công an mơ̆n hŏ. Brơi ta thâo anŭn. Yua hơget lĕ mơ̆ng hlâo 2001, 2002 ñu ngă công an tăng tết ngă gơ̆p ta. Truh anai lĕ đuaĭ tị nạn yơh. Khi kơ dih anai ñu kar kaĭ mơ̆ gơ̆. Hă anai ñu hmâo sang, hmâo tlê, samơ̆ ñu tŭ mơ̆ng anŭn sang gơ̆ mă klĕ. Klei tị nạn anai lĕ msĕ si anăk đe drei anŭn ñu ka mơ̆ xảy ra ôh. Ƀiădah riêng về Yuăn anŭn mă bruă msĕ si tơ ƀuh Y Thương mă bruă mơ̆, ƀơi quân đội mơ̆. Ƀiădah tại sao lĕ ñu phải có chức có quyền tại sao? Lĕ anai tơ ƀuh ƀing công an msĕ si lĕ pô Lê Chí Thanh hă? Lê Chí Thanh, ƀuh mơ̆. Tại sao lĕ ñu nêu ra vấn đề phung quản lý nhà giáo anai tơ đĕp năm ta ƀuh mơ̆. Lĕ anŭn mă gơ̆ ƀuh mơ̆. Tơ ƀuh kăn gơ̆p ñu anŭn ñu kăn čang mơ̆. Ñu lợi dụng trời đĕč. Lợi dụng trời đĕč ñu ƀuh mơ̆. Bầu hai nhiệm kỳ. Nhiệm kỳ thứ nhất 2011 đến 2021. Nhiệm kỳ thứ hai là 2023 đến 2026 anai. Ƀuh mơ̆. Kơ yua dah ñu lợi dụng. Klei lợi dụng anŭn ñu lĕ sĭt yơh kâo anai, arăng čang yơh kâo anai, ngă djŏ anai, djŏ arăng lợi dụng đôč. Săn ayŏng adơi. Anŭn mơ̆ng anai, ayŏng adơi kơmơi tơlơi yơh lĕ, bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang hlâo pơčih mông lĕ abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông, mơi mơđung dơ̆ng yua dah anai lĕ mơi pơčah mông ƀiă đôč. Anŭn lŏm ta ta ƀuh tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuăn mơi kiăng mơđung đĭ tơlơi phrâo krăp hrơi mông ană ƀuôn sang ta. Bơni ta ƀă anai ƀuôn plơi.